والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا، وخصوصا إلى روح سيدنا الشيخ محمد بن عمر الغزالي، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد المدني، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد الزمخشري، وإلى روح سيدنا الشيخ مصطفى القرماني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kemudian sambungannya pulang. Dan lagi sayogianya memberi nasihat itu dengan perkataan yang lemah lembut. Dan jangan marah, jar. Jadi memberi nasihat urang tu lambut-lambut, kemudian jangan emosi. Nah, itu maksudnya. Apalagi salahnya kada ganal gitu, ya Allah. Dan lagi diharuskan memberi nasihat akan sahabat itu pada yang bermanfaat akan agamanya dan pada yang maslahat akan dunianya. Jadi manasihat-nasihatan itu jar sidin lawan sahabat, lawan kakawanan nang bermanfaat untuk agamanya. Yang kedua, ada maslahat kebaikan untuk dunianya. Nah, cakanya badagang misalnya lah, kita badagang misalnya, kawan nang hanyar nih, hanyar mulai badagang misalnya, nah kita patut aja memberi nasihat supaya inya bisa, supaya beruntung, supaya jangan sampai nang rugi macam-macam. Itu masalah dunia. Kalau masalah agama, ya tadi amunnya belum bisa lagi sembahyang misalnya, nah kita lajari sembahyang. Adapun pada yang taksir ia akan mendirikan hakmu, maka seyogianya engkau menanggung akan taksirnya itu dan memaafkan akan dia dan membutakan mata daripada kesalahannya kepada hakmu itu, dan jangan menumpalak akan dia dan jangan mencela akan dia. Jadi jar sidin, adapun yang taksir, kekurangan, kekurangan ia akan mendirikan hakmu, artinya kan urang ini sudah, kawan ini sudah kita nasihati, sudah kita beri masukan, sudah kita bujur-bujur kita layani nih, inya nih misalnya nih, ternyata inya ini kada baik lawan kita, taksir ngarannya, kada bisa, kada paham-paham, kada bisa membalas kawan nang baik tadi nih. Nah, jadi kayak apa? Maka seyogianya jar sidin engkau menanggung akan taksirnya. Ya tadi, ranai lagi sudah, ditanggung aja sudah. Dan memaafkan akan dia. Jadi biarakanlah sudah. Karena kan kadang-kadang orang tuh kada mesti mengerti tuh, ya enggak, kada mesti barataan tuh paham lawan orang-orang nang berbuat baik lawan kita atau kita berbuat lawan inya misalnya. Amun kita maharap-harap balasan bubulikannya nih? Ya tadi, kada mungkin dibalasnya. Kadada imbahnya, anu, pangkasih gan kada jua misalnya udah. Nah, itu tanggung ai lagi sudah jar sidin. Dan membutakan mata daripada kesalahannya kepada hakmu itu. Jadi udah ai kita bikin mata aja sudah. Bah, dasar aja kita kawan yang kada paham-paham misalnya gitu lah. Udah bapajam mata aja lagi, kayak itu pang sudah inya sudah. Tabiatnya mungkin kada tunggal kita aja, nang lain kan kayak itu jua misalnya. Nah, dan jangan manumpalak jar sidin akan dia, disambati. Bungul ikam kada paham-pahamnya gitu. Udah berapa kali berapa orang di mengarti-ngarti lawan kawan, nah udah kayak itu tuh. Dan jangan mancala akan dia. Itu pang bakawan tadi kisahnya tuh lah. Nah, jadi ada orang tuh nang mengerti, ya kalo, ada jua nang taksir tadi nih, kekurangannya itu pang kada mengerti gitu. Nah, jadi itulah ujian, ya lah ujian nih. Inilah ujian ngarannya. Nah. Kemudian yang keempat pulang, diam daripada menyebut akan aib sahabat. Nah, ini masih aturan-aturan adab kita bakawanan semalam tuh lah. Yang keempat jar sidin, diam daripada menyebut akan aib sahabatnya, sama ada ia hadir atau gaib, dan seolah-olah tiada tahu ia akan aibnya itu. Karena manusia itu tiada sunyi daripada aib itu, jar sidin. Jadi nang keempat di antara aturan kita bakakawanan atau bersahabat semalam, diam kita daripada menyebut aibnya, jar. Amun kita tahu bahwasanya kawan ini misalnya ketuju menyambati kita misalnya tuh lah. Nah, jadi ya tadi tuh pang sudah, sama ada ia hadir atau gaib, kadada urangnya tuh, jangan disambati, jar sidin. Nah, karena ya tadi tuh pang kawan itu kita gin ada jua bisi aibnya lah. Cuma itulah kadang-kadang tuh mun kita tahu bisi kawan, kawannya penyambatan, dimaaf-maafi ya sudah. Karena kita tuh lah bila katuju menyambati urang, urang katuju menyambati kita jua. Biasanya tuh lah bila kita tuh katuju menyambati urang, kada lawas kita sambati urang jua tuh. Nah, karena manusia itu, jar sidin, tiada sunyi daripada aib itu. Seperti kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam ay in kunta tatlubu man huwa khalin minal uyubi fala tajidhu." Ketahui olehmu bahwasanya jikalau engkau tuntut, kam cari, jar sidin, akan seseorang yang sunyi daripada aib, niscaya tiada engkau dapat akan dia. Kada mungkin kita batamu urang tu kada bisi aib. Karena manusia yang lain daripada nabi-nabi, anbiya, itu tiada maksum, kada terjaga, kada dipelihara bujur-bujur tuh, yakni tiada terpelihara sekali-kali daripada kejahatan. Nah, jadi munnya bakawan-kawan aja yang pasti ada aib sudah sih. Jadi adab di antara aturan kita dah bediam lawan aibnya aja. Nah, ini termasuk adab nang paling ngalih jua diamalakan. Apalagi kita melihat misalnya dasar bujur salahnya, dasar bujur banyak aibnya misalnya, itu pang aturannya apa ya? Padahal dah diam daripada menyebut akan aib sahabatnya. Nah, jadi mun kita maamalakannya pian kada bagusnya bakawan tuh, bagus barataan. Ya, karena bila ada kawan baisi aib, nya badiam aja, kada manyanyambati nang itu. Dan kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Ma ahadun minal muslimina yuti'ullaha fala ya'sihi, wala ahadun ya'sillaha fala yuti'uhu. Faman kana ta'atuhu aghlaba min ma'siyatihi fahuwa adlun." Tiada seseorang daripada muslimin yang taat akan Allah Ta'ala, maka tiada ia berbuat maksiat akan Dia. Kadada, ujar Imam Ghazali itulah, seorang pun daripada orang muslim nang maasi lawan Allah, nya kada bisi maksiat. Pasti ada sudah. Urang suci itu kadada bahasa kitanya gitu nah. Mesti adanya bisi dosa. Dan tiada seorang pun yang berbuat maksiat akan Allah Ta'ala, maka tiada ia berbuat taat akan Dia. Kadada jua urang nang misalnya bujur-bujur maksiat tu lah, ahli maksiat, kadada beisi taat lawan Tuhan, kadada beisi ibadah, kada mungkin jua. Ada aja tuh di sisi lain tuh, ada aja. Kada panyambahyang, cuma urangnya nah, duit keluar tarus, katuju bersedekah. Ada nang katuju panyambahyang, malar sakalinya urangnya. Atau talalu ya lah mun sudah nang urangnya sudah nang parai lalu ibadahnya, tambah lalu maksiatnya, cuma pasti ada sudah ibadahnya tuh sudah. Ya mungkin karena kita nih kada lawan kita kaya itu kebaikannya, mungkin bininya saurang marasaakan mah lakiku nih baik banar ja, urang di luar kada baik, kada bagus pandangannya lawan inya, berarti kebaikannya tuh di situ adanya. Buktinya wan bininya awet haja masih. Ya lah, jakanya nang kadada beisi kebaikan lalu dilapasnya tuh pang sudah. Apa ja lakiku kada kawa dipertahankan lalu, di rumah di luar sama, kadada kebaikannya aja. Nah, ya lah. Tapi kaya Fir'aun tuh lah, jahat banar kalau jadi Tuhan tuh. Tapi ada juga kebaikannya, sampai Nabi Musa ganal digaduh sidin. Nabi Musa tuh kan gaduhan Fir'aun tuh. Padahal jahat banar urangnya, ada aja kebaikannya nih. Cuma jangan menuruti Fir'aun pang lah. Urangnya tuh jahat banar misalnya, tapi sampai ganal Nabi Musa tuh, jadi jar ulama tuh kebaikan Fir'aun jua itu. Kadada nang, artinya manusia tuh kadada nang mucil sama sekali itu, kadada, ada haja tuh kebaikannya. Nah, urang nang paasian lawan Tuhan, jangan nang aja seorang ahli surga jua aja, belum tentu, artinya ada haja jua kesalahannya tuh, ada haja. Nah, cuma kita kada tahu ya kekurangannya tuh, nang tahu tuh kita saurang atau bini di rumah itu aja nang tahu. Lawan urang pina hihihi, sakalinya lawan bini pemamaian tuh. Misalnya tuh kekurangannya berarti itu misalnya tuh. Misalnya ya kaya itu. Jadi intinya tuh napa ya, kadada nang kadada beisi maksiat dan kadada jua nang bujur-bujur taat tuh kadada itu. Nang bujur-bujur itu jar sidin, maka barang siapa ada taatnya itu lebih daripada maksiatnya, maka yaitu adil. Nah, nang bujur-bujur nang bagus itu jar sidin tabanyak ibadahnya daripada nakalnya, nang itu daripada maksiatnya. Ya ada haja pang jua maksiat, mas, cuma tabanyak bagusnya kaya itu nah. Nah, buhan pian ini kan banyak bagusnya tuh pinanya ya kawan. Misalnya jua pang. Ya lah, pinanya nanya kan ada-adanya dulu kan. Nah, jadi artinya napa ya, artinya kebaikannya banyak aja tuh nang kaya itu. Nah, ada jua maksiat cuma sudah dikisahakan ini masing-masing aja itu. Kemudian, dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa kama yajibu alaika sukutu bilisanika ala masawihi, yajibu alaika sukutu biqalbika, wa dzalika bitarki isa'ati dzanni, fasu'u dzanni ghibatun bil qalbi wa huwa manhiyun anhu." Dan seperti wajib atasmu diam dengan lidahmu daripada mangata kejahatan manusia itu. Kita kada boleh nyambati urang pakai lisan aja sudah. Maka wajib pula atasmu diam daripada, dengan hatimu, daripada mangata di dalam hatimu itu akan kejahatan manusia itu. Nah, luar biasa tuh lah didikan Imam Ghazali nih. Artinya, kalau di muntung kita kada boleh menyambati urang, di hati pun kita kada boleh jua menyambati urang. Kaya apa menyambati urang tuh ya? Yaitu dengan bersuuzan ya sudah. Dan demikian itu dengan meninggalkan akan jahat sangka akan manusia. Jadi jahat sangka tuh kan kita kada anu di hati itu. Di hati ini menyangka, menyangka-nyangka kada bagus. Nah, itu suatu kesalahan sudah itu. Karena jahat sangka akan manusia itu mengumpat dengan hati. Nah, jadi urang nang buruk sangka lawan manusia itu jar sidin, inya manggibah urang cuma di hati. Jadi di luar kada menyambati, tapi di hati misalnya. Nah, alahan lagi kenapa ya? Karena hati itu tempat pandangan kita, Allah Ta'ala tuh lawan kita tuh. Jadi bilanya di muntung jangan, di hati pun diam jua jar sidin. Dan demikian itu ditegahkan oleh syarak pula. Itu memang kada boleh jar sidin. Yakni manakala dapat engkau tanggungkan akan perbuatan manusia itu atas berada di jalan kebajikan, maka seyogianya jangan engkau tanggungkan akan perbuatannya itu atas jalan kejahatan. Jadi amunnya kawa kita tuh lah mananggungakan, artinya maulah perbuatan manusia tuh kita sangka dia masih baik haja, sayugianya jangan disangka atau jangan ditanggungkan perbuatannya itu akan jalan kejahatan. Jadi maksudnya selama kita masih kawa lagi berhusnuzan lawan orang tuh bagus saja, jangan sampai kita menyambatinya kada bagus gitu. Ya, ada haja bagusnya ti manusia tadi tuh. Minimal inya orang Islam misalnya. Minimal inya parak langgar, parak masigit barang, walaupun kada ka masigit misalnya. Nah, paling kada inya waktu orang salamatan kena sampai taka rumah sidin. Orang misalnya maafnya nang parak langgar parak masjid nih, nya kada suah ka masigit ja. Tapi pas kada muat kena di halaman, di anu ampar saja di halaman ulun aja, ayo di rumah ulun aja bediam jar. Mas paling kada inya masih bagus lagi gawiannya mempersilahkan orang baik bediam di rumahnya. Nah, itu paling kada tuh han. Jadi usahakan di sini amun kita masih ada kebaikannya, jalan orang tuh kita cari kebaikannya. Nah, jangan ditanggungakan akan kejahatan. Nah, luar biasa tuh lah mun maamalakan ini kita bagus banar lah manusia, kadada sangka-sangka lagi sudah. Ini jika tiada alamat yang yakin yang menunjukkan akan kejahatan manusia itu. Nah, kecuali jelas banar sudah kadada kebaikannya lalu misalnya, kada kawa itu han. Jadi cuma tadi selama inya masih ada aja lagi kebaikannya, itu aja dulu kita ingatakan ya sudah. Adapun jika ada alamat yang yakin yang menunjukkan akan kejahatan manusia itu, maka yaitu tiada dapat ditanggungkan akan perbuatan itu akan kebajikan. Amun nyata-nyata ada alamat misalnya orang tuh kada bagus banar gawiannya, orang tahu barataan sudah. Nah, mau kada mau kita paksa ai lagi, dasar kada baik inya. Nang ngalih itu kita kadang-kadang tuh ya tadi orang meninggal misalnya leh, tapi kada suah gitu, kita kada tahu dasar bujur-bujur maling nang meninggal nih, dan orang seberataan tahu inya tuh kada bagus. Nah, minimal kita kaya apa ya kita, apakah mayat ini ahli kebaikan atau bagaimana aja. Biasa dia hari, saksikanlah mayat ini ahli, ayo bapak-bapak ahli apa aja, maling jurang. Kadada, mun jelas-jelas anu kita kada boleh jua manyambat ahli kebaikan ya, kada boleh nang kaya itu. Paling kada kita insya Allah itu aja lagi sudah. Karena bila kita manyambat kebaikan, iyalah baiklah inya tuh dulu. Bila kita melihat bujur-bujur baik, ayo kita sambat baik, karena kita itu jar ulama saksi, saksi inya tadi tuh, saksi dalam dunia. Nah, makanya mun kita tuh nang handak nang disaksiakan nang bagus tuh masih wahini jua babagus-bagus. Ya lo mun minta sembayangan di masigit nih han, ke masigit jua ya kalah. Supaya orang menyaksiakan gimana ahli kebaikan atau bagaimana, yang kada suah turun-turun kaya apa kita handak tahu tuh han. Paling kada kalau di Hulu Sungai itu pian keluarganya, munnya kada suah jua orang kampung tuh tahu tuh lah, ada orang hanyar misalnya nang disuruh jadi saksi itu keluarganya dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun menyaksikan sidin ini lagi hidupnya rajin ke langgar ja. Walaupun kada di sini, sini kan sembahyang tuh di Pembatuan rancak di situ jar sidin. Misalnya nih, yang penting ke masigit ke langgar jua tuh. Jadi sidin tuh ini, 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 ini. Jadi ulun menyaksiakan maka sidin ini ahli kebaikan. Jadi jamaah kaya apa? Jadi kita maumpati ya lagi sudah. Insya Allah itu. Nah, karena inya sudah jadi itu kita maumpati sidin tadi itu nah. Nah, itu amun kita kada tahu apa-apa, khair ja, ya Ustaz Jawari, cair ja. Nah, cair wara ai dapat lagi, dapat 50.000 saurang sudah. Nah, kan dia orang lihat khair ja, orang khair nih, cair ja. Nah, itu jadi napa ngarannya tuh. Mun sudah nyata-nyata di sini ada alamat tanda kada bagus, maka kita tanggungkan orang tuh kada dapat kebajikan tadi. Dan demikian lagi jika yakin kejahatan manusia itu dengan mukasyafah, yakni dengan dilihat akan kejahatan manusia itu dengan nur yang ditaruhkan Allah Ta'ala di dalam hati waliullah, maka yaitu tiada dapat ditanggung akan perbuat manusia itu akan kebajikan. Jadi ada kadang-kadang wali nang melihat nang anu nih, ampun kita, gawian kita nih. Nah, itu kada kawa dipadahakan bagus. Kenapa ya? Karena inya melihat sorang. Ikam nih ini lo, ikam nih ini lo, ya no. Dulu ada anu kawan tuh bailang ya, nah sudah kita kisahan jua tuh, mauruti Habib ya Allah, mauruti, mauruti Habib jadi tangan ja Habib nih, cuci dulu tangan jar. Bakas ngucok kalo jar sini tangan ikam tadi jar. Wah, jar tahu jar. Rupanya imbah sebelum disuruh nang anu tadi itu mauruti itu sampat aja dulu menggawi nang itu dulu. Jadi tangannya jadi jar, cuci, cuci tangan, cuci jar. Padahal sudah bersih mandi semacam-macam sudah, cuci tangan. Amun tangan ikam bekas itu lo jar. Ini jar kawan tu bakisah, tahu kam ini itu batubat ja salajur sama sekali. Kada lagi mengit ketahuan sidin sekalinya. Itu bakas ini aja. Han, ada Habibnya nang kasyaf tu nang kaya itu tu. Nah, itu kada kawa bisa, kada kawa kita mana orangnya baik misalnya. Nah, itu. Jadi minimal waktu itu dulu berbuat kesalahan dulu. Tetapi jikalau dapat ditanggungkan akan yang demikian itu atas lalimu atau atas lupa, maka yaitu lazim atasmu menanggungkan atas jalan kebajikan. Nah, jadi karena mun karena kita lalai, jadi karena kita lupa, kawa haja masih kita anggap ada jalan, ada masih pandangan tu pandangan baik tu. Dan hilangkan akan yakinmu yang di dalam hatimu akan kejahatan manusia itu. Dan hilangakan keyakinan hati urang tu urang jahat misalnya. Nah, buangi ja sidin. Dan engkau gantikan dengan sangka kebajikan barang yang sedapatnya. Kaya apa kaya cari ya tadi ja sidin, cari kaya apa kaya cari pandangan nang baiknya. Kada kawa di dalam, kada kawa di luar, nang di dalam barang masih bagus kada inya nih. Ada bagusnya kada. Nah, dan jika tiada dapat engkau hilangkan akan yang demikian itu dari dalam hatimu, maka sayogianya bahwa jangan engkau zahirkan akan kejahatan manusia itu kepada orang banyak. Nah, jadi ini urang kasyaf tadi kisahnya gitu. Kalau urang kasyaf nih melihat manusia ini kada bagus. Nah, jadi si urang nang kasyaf tadi itu kada kawa manyangka baik urang tu inya. Kenapa ya? Karena inya melihat gawian urang tu kada bagus. Tapi selayaknya jar sidin, walaupun kita kasyaf, buangi kaya apa caranya. Nah, itu nang jar guru siapa sejari nang di kada hakun ka masigit lagi, ya Allah, misalnya siapa mun melihat urang masigit mun kada baik barataan. Kambing barataan di sini di masigit nih urangnya. Palahatan sintu bilang kaya kapala-kapala kambing barataan. Jadi akhirnya sih kada ka masigit lagi sudah. Nah, mudahnya nang kaya itu, kalau kita nang itu kita kada ka masigit tarus aja. Lalu jar sidin, mun kita melihat urang kada bagus jua atau melihat manusia dibilang kada baik barataan, buangi jar kaya apa. Jadi cari sangka-sangka nang baik pulang. Amun kada kawa jua, maka jar sidin minimal jangan dikisahakan urang tu lawan urang banyak. Nah, itu. Kadang-kadang wali-wali tu kan inya malihat lawan kita tu. Malihat inya. Nah, minimal apa ya? Jangan dikisahakan. Cukup inya seorang aja nang tahu misalnya tu. Nah, jadi ini kita mailangi orang-orang nang kaya ini ngalih ya Allah. Makanya orang bila mailangi para wali-wali nang kaya itu tu harus baudu, harus bagus sangka dahulu, harus bersih banar supaya kita jangan sampai diungkai sidin aib kita. Dan jikalau yakin di dalam hatimu sekalipun, maka serahkan olehmu antaranya dan antara Allah Ta'ala. Amun dasar bujur kada bagus jua. Nah, jadi nang kaya urang nang datang membunuh berapa tu, 99, ya Allah. Guru, jar ulun handak minta ampun. Napa jar, banyak banar dosa ulun. Napa dosa ikam? Ulun ni pembunuh, guru ai. Berapa ikung bunuh sudah? 99 sudah. Uma, jar guru, ikam ni urang jahat, berarti ikam ni ngarannya pembunuh bujur ini. Akhirnya ya tadi urang tadi tu han dibunuhnya pulang, kadada jalan lagi. Berarti ini jadi kenapa ya? Ya tadi tu pang, padahal seharusnya tu lah amun kita tu melihat urang nang anu ni berikan jalan dulu. Ada haja kebaikannya lagi. Apa kebaikannya? Inya handak betubat tadi tu. Ulun handak betubat inya. Ulun anu pang dulu bunuh urang berapa sudah? 99 pang sudah jar. Saikung haja masuk neraka ikam, apalagi sampai 99. Ya nang dicukupakannya game 100 tu. Amun kaya itu bunuhan terus mati gurunya tadi han. Nah, ya tadi tu pang jaka inya tu lah mencari jalan. Oh, ini urang ni handak bujur-bujur lagi nah. Ya datang pula, untung buktinya inya handak batubat bujur-bujur, imbah mati si guru nang pertama tadi itu, becacarian pulangnya guru pulang. Takun pulang inya, berapa sudah bunuh anu, berapa pian sudah, ya rasanya 99, semalam saikung pulang bertambah. 100 jumlahnya. Jadi jar nang guru ini, amun aku jawab pulang nih bisa nang mati pulang, 101 ini ngarannya nih. Kawa haja sini, ikam pindah haja jangan sini. Nah, itu kan mudahnya karena inya bujur-bujur, handak bataubat bujur-bujur. Balum bataubat lagi mati urangnya. Hanya kan nang bundaran nang Martapura itu belum sampai ke Martapura lagi. Nah, tapi yang ngarannya inya bujur-bujur tadi, artinya handak nang apa ngarannya tuh, handak bujur-bujur, lalu dibari jalan oleh si gurunya tadi, akhirnya inya selamat, nang ini selamat, itu surga, ini surga jua. Nah, jadi di sini amun kita nih kada kawa nih, masih haja yakin urang ini kada bagus, minimal serahkan olehmu lawan Allah Ta'ala aja sudah. Nah, lawan Tuhan aja sudah. Kaya urang tuh datang wadah almarhum Guru Sekumpul bahari, ya Allah, wan Inul datang bubuhan siapa-siapa artis tuh. Jadi jar urang bahari dikumin urang ai. Oh, guru jar arti menerima artis macam-macam ai. Jadi napa? Inya hakun datang ke sini nih, ya am sudah. Inya hakun duduk di majelis nih, harat am sudah. Bangun bakumpul, ngalih kalau mencari artis hakun duduk di majelis ilmu tuh. Itu nang anu dipandang sidin tuh, artinya kebaikannya tuh ada aja masih. Ada kita nih kan melihat urang astagfirullah aja. Iya, malaikat bukahan dapat sebuahan sidin tuh jarnya. Misalnya nah itu urang-urang nang pandangannya nang mencari kebaikannya tadi nih. Amun dasar kada kawa lagi, serahkan lawan Tuhan lah lagi sudah. Itu jar sidin nih. Dan jangan engkau hiraukan akan kejahatan manusia itu. Jangan dikisahkan lagi sudah jar sidin. Maka seyogianya engkau tutup akan kejahatan manusia itu karena beberapa pahala dan kelebihan menutup akan kejahatan saudaramu yang muslim. Karena ada pahalanya. Nah, kada mengungkit-ungkit, kada mengisahkan, kemudian kada menyambati itu ada pahala. Di antaranya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man satara akhahul muslima fid dunya falam yafdahu satarahullahu yaumal qiyamah." Barang siapa menutup akan kejahatan saudaranya yang muslim di dalam dunia, maka tiada ia menyatakan akan kejahatan itu kepada orang banyak. Kita tahu bahwasanya inya tuh banyak kesalahannya, inya tuh padahal luar biasa maksiatnya misalnya, jaka kita ungkit tuh, jaka bahwa ini tuh lah anu kartu asnya ada lawan kita tuh sidin aja. Macam-macam ikamnya. Nah, ikam macam-macamnya, aku nih kartumu ada wan aku aja. Nah, tapi inya kada bakisah, sudahnya wahini ampih pang sudah kada kaya bahari lagi misalnya. Napa hukumannya nih atau artinya nih kelebihannya nih? Niscaya menutup akan dia, yakni akan kejahatan itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat. Nah, kita gin banyak jua kejahatan ya Allah. Kita ni gin banyak jua anu maksiat nang ya mun kita ada kisah-kisah bahari itu lagi belum menuntut ilmu macam-macam ai. Ya nah, lalu kawan kita nang seangkatan ini nih tahu banar kelakuan jahat kita nih. Jadi nya kawan nih, wah ini pina anu banar pang, sorang tahu pang aslinya ngintu jar nah. Ya Allah, kadang-kadang kita kaya itu kalau nang ya sama-sama sekolah misalnya atau bahari pernah berbuat napa kan kada bagus nih. Jadi kawan nih, kawan setia, kawan samuak saliur itu nang paling tahu lawan kita. Ternyata inya bediam aja. Jar wahini alhamdulillah inya sudah, yang penting berubah sudah aja. Mun dikisahakannya bukahan tu pang muridnya tu jar berataan. Itu alahan pada preman tahu lah bahari jar. Tu alahan pada anu lagi ngintu jar. Banyak kalau kaya itu urang tuh, jadi tapi nya kada mengisahakan. Lihatakan lagi sudah. Nah, kadang-kadang kita misalnya di sini ada urang betakun dulu, siapa guru jar si anu tu jar. Wahini anu kah jar, wahini jadi anu masigit kah, wahini sidin jadi panitia kah jar. Dahulu guru aja ini, sudah aja, penting sidin dah ini ke masigit sudah. Yang penting wahini sidin berubah sudah. Bah, mun dahulu piannya macam-macam mana kah itu Tuhan misalnya itulah kita, jadi supaya kita dilindungi Allah nih kesalahan kita di hari kiamat jua. Diam aja kan, tutupi sudah, yang pentingnya berubah sudah. Yang penting berubah sudah. Nah, ini ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan dalil ini, bila kita menutupi aib kawan, aib saudaranya itu tadi, maka kita kena ditutupi Tuhan jua aib kita di hari kiamat di sini. Dan telah meriwayatkan seumpama hadis ini oleh Al-Imam Bukhari rahimahullahu taala. Tapi mun urang pahirian pian kawan ya lah, nang pahirian kawan mah kisahakan yang kada bagus tu pang sudah. Kada percaya lo lalu inya lawan kita tu. Anu, tahu ai aku jar inya, dusta inya wara jar berataan jar. Napa kah? Jadi dah ai, jangan diungkit-ungkit lagi sudah, wahini ampih sudah. Biar mantan maling ya lah, biar mantan napa kah, tapi inya kada lagi wahini sudah. Jadi ya mana lagi? Sama-sama tahu aja itu sudah, gawian itu kada bagus bahari, cukup ai sudah. Nah, cuman nang kaya itu tuh yang bahayanya kena kalau ada nang mailangi, ada nang mambawai pulang bahasa. Bos-bosnya kah, cewek-ceweknya bahari kah, manalipuni pulang, tatamu nomor hanyar, sakalinya nang mantannya bahari, sakalinya manalipuni. Nah, munnya kada tahan, taulang pulang gawiannya tuh. Nah, itu jadi bila sudah berubah, diaman lagi sudah. Dan lagi seyogianya ia diam daripada menolakkan akan perkataan sahabatnya, dan diam daripada memperintahi akan dia, dan daripada menyalahi akan dia. Dan lagi sayogianya diam daripada memeriksa, daripada menanyai akan kelakuan sahabatnya itu. Jadi jangan, kita tuh jangan talalu jua kawan nih diteliti banar, diungkit-ungkit atau ditakuni gawiannya tuh. Kenapa? Karena barangkali ada kelakuannya atau pekerjaannya itu yang tiada disukainya untuk dimenzahirkan kepada seorang. Jadi ada kadang-kadang tuh napa ngarannya, hal ehwal kawan itu tuh jangan tapi ditakuni gawiannya. Nah, kenapa yo? Karena inya kada katuju ditakuni. Nah, jadi kada katujunya dinampakakan tuh nah. Napa ikam pina kada tapi kelihatan aja. Nah, napa kah? Jadi jangan ada hal-hal nang perlu kita tuh lihatakan aja kawan tadi tuh. Maka jika dipariksa atau ditanyai akan kalakuannya itu atau pakarjaannya yang tiada disukainya untuk dizahirkannya kepada seseorang itu, maka barangkali mengkhabarkan ia dengan berdusta yang lain daripada kahandaknya itu. Maka yaitu tiada harus. Amun kita paksa jua ditakuni misalnya nah, akhirnya inya manjawab ai, cumanya badusta kina. Karena inya kada katuju pang. Mana pian nih bila tiap malam ke Banjar kulihat nih ya. Mobil di halaman rumah pina baganti-ganti napa nih ya. Nah, mudahnya. Jadi lalu dijawabnya ai. Kawanan warai bailang jar. Padahal lain kawan kada nang bailang itu. Bininya sakalinya tiga. Kuliah ya kalau misalnya atau napa kan, jadi misalnya pulang kailahan. Jadi kadang-kadang ada nang kada parlu ditakunakan itu tuh kan. Kita kadang-kadang kita lah, oh, menakuni ya. Muyak orang ditakuni tarus. Akhirnya ya berdusta laginya sudah dengan cara yang penting ada jawaban gitu nah. Yang penting ada jawaban tadi. Nah, maka itu di sini kada harus, kada boleh itu. Gara-gara kita takun-takunakan macam-macam, badusta laginya sudah. Karena inya kada hakun diungkit nang gawian nang aslinya tuh nah. Dan lagi sayogianya diam daripada rahasia yang dikhabarkan akan dia oleh sahabatnya, yakni jangan dikhabarkan akan rahasia sahabatnya itu akan orang yang lain. Nah, jadi bila nang ada barahasiaan itu jar sidin jangan ditakuni jua itu. Nah, kenapa ya? Memang rahasia sudah itu. Bila rahasia tuh jangan berkisah-kisah. Ini rahasia aja. Kisahkan pulang sebelah. Ini rahasia lah aja. Hanya sama sigitan tahu berataan. Gara-gara rahasia-rahasia aja. Nah, jadi diam daripada rahasia. Kenapa nih, ada apa nih? Jangan ditakuni ada. Ini berdua sudah bapandiran baduaan sudah. Napa nih jar kita? Nang katiga, oh, menakuni napa, napa nih jar. Mungkinnya ada rahasia. Karena sabda Nabi sallam, "Iza haddasar rajulu bihadisin summa tafata fahuwa amanatun." Ujar Nabi kita, apabila bercerita seorang laki-laki dengan satu cerita, kemudian ia berpaling ke kiri dan ke kanan daripadanya, maka yaitu amanah, yakni pataruhan yang disembunyikan, maka tiada harus dizahirkan kepada orang lain. Waktu kita dudukan berataan nih, kada baparak-parak, imbah sudah nang tuntung, sindul aja. Nah. Lalu jar nang anu, nang mau tukang anu nih, alu mana? Nah, ini cangang. Nah, tuh berarti tuh ada rahasia tuh. Ada rahasia. Jangan lagi dipaparaki. Napa nih kita bisik-bisik, napa nih jar? Nah, cuma ya jar urang bila kita handak babisik-bisik tuh pulang aturannya jangan ada urang itu pulang, baduduaan aja. Amun nang anu apa ngan babisik-bisik ya lo mata pina mangilang-ngilang lalu Ustaz Jauhari misalnya. Berarti Jauhari aku sambati urang deh. Kita telah bilang, nah, benda kayak itu tuh. Jadi kita berdua aja benda. Bila urang tuh sambil nang palingas paling cakana tuh ada rahasia tuh berarti itu. Nang memang kada boleh ungkai kayak itu nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama yatajalasul mutajalisani bil amanah, wala yahillu li ahadihima ayyubsiya ala sahibi ma yakrahu." Hanya sesungguhnya berhimpun duduk dua orang yang bercerita itu dengan amanah, yakni dengan rahasia yang dikhabarkan oleh dua orang yang bersahabat itu, maka tiada harus bagi salah satu daripada keduanya itu bahwa menzahirkan akan rahasia sahabatnya yang benci ia akan dizahirkan akan dia. Jadi bila kita tuh misalnya lah, tim kita belima misalnya, ini rahasia nih, ini kada boleh diungkai, sekampungan kada boleh tahu jar kita. Ini bujur-bujur nih lah, nah, ini amanah barataan kita nang badua batiga, nang kita nang belima misalnya. Ini soalnya ini aib nih, aib masjid lah, pian tolong barataan. Nih, siap, siap, siap ja. Hanyar kaluar, belum lagi matahari timbul, tahuan urang barataan. Tahuan sakampungan. Siapa nih mambungkar nih jar kita nih. Nah, ada kaya itu kalo biasanya tuh kita. Jadi bila sudah kita nang duduk nang bedua atau kita belima atau nang betujuh nih, nah ini kita rahasia. Itu rahasia bujur. Kada boleh kita menzahirakan lawan kawan, lawan siapa, kada boleh lagi. Ini belima nih pang, diam lagi sudah. Pisit lagi diam. Kaya apa, kaya apa kah? Napa tadi di bakumpul-kumpul malam sampai jam 2 malam apa tadi? Bini kan kada boleh tahu. Ini bini tahu. Bini nang ini pulang ba-WA-an pulang lawan kakawanannya. Kada hulu urang tahu, kacau balau. Berat itu kan. Jadi bila kadang-kadang kita kan kada hakun di rumah, ada nang kena rahasia tadi tuh di warung makan mana, itu pun juga cari nang di buncu-buncu mana kah. Karena kita ada nang dipandirakan nang rahasia. Ini jangan tahu nih barataan nih, soalnya nih bahaya nih, aib nih kita nih jar. Ih, sakalinya isuk tumbar sakampungan. Nah, itu mudahnya nang kaya itu tuh. Tuh ama, jadi bila sudah kita rahasia tuh bediaman lagi sudah. Biar bini memaksa kah jar bini, bila kada madahi parai malam ini nah jar. Tatap ai parai ya dulu. Imbah dianjam ini, anu, kisah anu nah raja tadi jar tuh pang ini, ya. Urang bini sambil mangatik lagi nah. Status napa-napa kah? Apa kah? Nah, kawanan ini. Nah, ada apa? Ada apa? Jawainya pulang. Akhirnya tadi tuh pang tumbar ya lagi ngarannya. Nah, itu tapi kadada pang di sini tuh, di Pakistan aja adanya. Nah, jadi artinya ya kaya itu pang sudah, bila kita ada nang rahasia tuh urang sudah kada di hadapan kawan, kemudian pulang kita mencari tempat khusus sudah, kemudian bamalaman misalnya, berarti kan penting banar itu. Dah ya, bila rahasia, rahasia lagi barataan. Ada hulu urang ti habarnya pada anu, jadi akhirnya saurang disariki bini kalo, kada bakisah-kisah jar, ada hulu urang tahu jar nah. Maka parai malamnya ya Allah, mana nang kada dapat apa-apa pulang, tambahi pulang napa ngarannya tadi, ada hulu urang ti tahu. Nah, itu kada boleh itu. Terus kemudian, dan lagi sayogianya diam daripada mencela akan kekasihnya, akan kekasih sahabat itu, dan diam daripada mencela akan ahlinya. Nah, ini pulang nih lah. Jadi kada inya kita tuh bakawan lawan inya haja, lawan kakawanannya gin kita kada boleh jua menyambati. Dan diam daripada mencela akan ahlinya, bininya. Mun kita bakawan lawan lakinya, wan bininya tuh iya jua, kawan kita jua, anaknya kada boleh disakiti jua, kaya itu pang sudah. Jadi kada inya nang baik lawan lakinya haja, lawan bininya pun, lawan anaknya pun itu kita jangan macam-macam jua kaya itu nah. Dan lagi sayogianya diam daripada menyampaikan akan perkataan orang lain yang mencela akan sahabatnya itu. Bila ada kita mendengar orang menyambati inya misalnya semalam, mun kawa kita sahuti, sahuti. Minimal kita jangan disampaiakan lawan kawan kita tadi. Nah, munnya pacangan singgung mendangar ya Allah, pacangan sangkal mendangar, udah sampai kita aja cukup ai. Dan lagi sayogianya menyampaikan perkataan orang lain yang memuji akan sahabatnya itu. Nah, mun ada orang memuji, sampaiakan, tapi amun orang menyambati jangan disampaiakan. Dan hasil daripadanya itu maka sayogianya bahwa jangan disampaikan daripada sahabat itu akan perkataan yang tiada suka ia akan dia, dan lagi jangan mendapati akan sahabat itu dengan kalakuan yang membencikan akan dia. Seperti kata Anas radhiyallahu anhu, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yuwajihu ahadan bisyai'in yakrahuhu." Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada mendapat akan seseorang dengan sesuatu yang membencikan akan dia. Jadi maksudnya Nabi kita ini bila ada orang nang kada katuju lawan orang nih, Nabi kita kada hakun menamui orang tadi itu nah. Karena bila kita menamui orang tadi itu kaya kalu-kalu tasampaiakan. Urang misalnya tu lah, misalnya ada Ustadz Jauhari misalnya mandangar ada urang nyambati ulun misalnya. Jauhari itu inya kada hakun batamu ulun dulu inya. Beberapa hari dulu supaya jangan, soalnya bila batamuan lalu taungkai ya kisah kena. Bila kita rancak batamuan tu nah, ada aku lewat tadi nang ada urang nyambati ikam ini ini, jangan kisahakan ai. Jadi sementara urang menyambati kita itu, sidin kada hakun batamuan dahulu. Ah, mudah nang itu. Sabulan kada dulu ya kada batamuan supaya jangan nang, ya tadi, supaya jangan takisahakan tadi. Kemudian yang kelima, wallahu a'lam bissawab. Cukup sudah. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, dan mudah-mudahan pelajaran kita ini mendapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, diberikan kesehatan, diberikan panjang umur barataan, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan, apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, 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 amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana wa sallim nabina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fi kulli yawmin wa nafsin innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.